จอมศิรินทร์จาก Hearts and Minds ค่ะวันนี้เราชวนโรงเรียนจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะเมือง Christchurch ทางเกาะใต้มานั่งคุยด้วยค่ะโรงเรียนนั้นคือ Papanui High School นะคะแล้ววันนี้คนที่อยู่กับจอมก็คือคุณเจมส์แวคฮอนค่ะท่านเป็น Director of International Students จาก Papanui High School ค่ะวันนี้เราจะมานั่งคุยกับคุณเจมส์นะคะแต่เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวนิดนึงค่ะ James can you please introduce yourself Hello everyone, my name is James Waghorn. Thank you, Sir and Torn. I'm the Director of International Students at Papanui High School. I've been a new career for me, just started in July of this year, so very excited. Right, thank you. คุณเจมส์ก็เพิ่งเข้ารับตำแหน่งมาดูแลนักเรียนต่างชาติของโรงเรียน Papanui High School เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราจะชวนคุณเจมส์คุยนะคะว่าที่โรงเรียนมีข้อมูลยังไงบ้างนะคะ So please can you talk about the school in general, the overview of the school? Certainly. Papanui High School is a co-educational school, so we have both male and female students studying there. Papanui is situated in the northern part of Christchurch, so from the central city by bus, it's about 10 to 15 minutes. The school roll at the moment recent years it has been growing a lot, so it is in 2024 it will be between 1,550 students and 1,600 students. Currently, within the school roll as well, we have around about 35 international students, and they are a mixture of short-term students. By short-term we mean really up to one term, and long-term students who will be with us through graduation. Of the mixture of international students we have, probably 40 to 50% are from Japan, 30% are from Europe, so a mixture of students from Germany, Italy, Norway, and the remaining students are all long-term. So we currently have 3 students from Thailand, and some long-term students from China and Korea. Alright, thank you, James. I will summarize that into Thai just briefly. ก็คุณเจมส์บอกว่าโรงเรียนปาปานุยนะคะเป็นโรงเรียนสหศึกษาค่ะแล้วก็อยู่ทางตอนเหนือของเมือง Christchurch นะคะถ้าเราตั้งต้นที่ตัวเมืองเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีจากตัวเมืองนะคะถึงโรงเรียนนะคะแล้วก็สำหรับปีหน้า 2024 ค่ะโรงเรียนก็จะมีตัวเลขนักเรียนทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 1,550 ถึงประมาณ 1,600 คนนะคะแล้วก็จะมีนักเรียนต่างชาติอยู่ที่ประมาณ 35 คนค่ะแล้วก็ในนี้จะ35 คนที่จะรวมถึงนักเรียนที่มาเรียนระยะสั้นตั้งแต่1เทอมขึ้นไปจนถึงนักเรียนที่มาเรียนระยะยาว1ปีขึ้นไปนะคะโดยที่นักเรียนระยะสั้นส่วนใหญ่ก็จะมาจากยุโรปนะคะอิตาลีเยอรมันแล้วก็นอร์เวย์นะคะแล้วก็ 40-50% เนี่ยจะเป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ 30% ก็จะเป็นนักเรียนจากยุโรปค่ะเรามีโรงเรียนนี้มีนักเรียนไทยอยู่3คนนะคะณตอนนี้มีนักเรียนจากจีนจากฮ่องกงไต้หวันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างหลากหลายค่ะ so we move on to talk about why should we choose Papanui High School as a school of our kids As I mentioned before, the number of students at Papanui has grown a lot. So in terms of Christchurch schools, 1,500, it's actually become a big school. Now, sometimes people think when you have a big school, I'm a little bit worried that the student will get lost, etc. But one of the very good things about big school is the subject choice. So that means there's a very large teaching group, and it means for students, especially in the senior years, so years 11, 12 and 13, when they're choosing all their courses for themselves. For example, if you look at art, there are lots and lots of subjects within art that you can do, and they have separate teachers. So graphic design or printmaking, sculpture, photography. So having a large school means there's a great number of subject choices. Right. ถามคุณเจมส์ค่ะว่าเมื่อกี้เนี่ยทำไมเราถึงควรเลือกโรงเรียนปาปานุยเป็นตัวเลือกที่สำคัญคะคุณเจมส์ให้ข้อมูลว่าด้วยตัวเลขนักเรียน 1,500 ถึง 1,600 คนเนี่ย
ในมาตรฐานของนิวซีแลนด์ถือว่าเป็นโรงเรียนใหญ่นะคะทีนี้หลายคนพอบอกว่าเป็นโรงเรียนใหญ่ก็อาจจะกลัวแต่จริงๆแล้วคุณเจนบอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าสิ่งที่ดีมากๆของการเป็นโรงเรียนใหญ่ก็คือการมีวิชาเลือกให้นักเรียนได้เลือกมากมายหลากหลายนะคะโดยเฉพาะกลุ่มสาระสำหรับนักเรียนม.ปลายคือ Year 11 Year 12 Year 13นะคะในกลุ่มสาระต่างๆเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงในสายอาร์ตเองนะคะแยกย่อยออกมาให้นักเรียนได้เลือกเนี่ยเยอะมากแล้วก็นักเรียนสามารถเลือกตามความประสงค์และความต้องการที่อาจจะลงลึกในสาขาวิชาศิลปะหรือกลุ่มสาระอื่นๆนั้นได้ค่ะอันนี้ถือเป็นข้อดีมากๆของ Papanui High School ค่ะ and so there's also another reason okay if I can keep going. okay keep going please particularly at the moment with the number of international students being between 35 probably by February next year it will be between 40 to 45 students. That is a very good number for us to be able to look after. And myself and the homestay team and the assistant director of international students, we know all the students. So we're able to, when you're very close with the students, you know exactly what type of goal they have. And one of the really strong points about Papanui is that the students come with lots of different goals. Some students may want to come really for a year to experience New Zealand and improve their English. They can definitely do that with us. We have a very strong ESOL program. Students can study up to 15 hours of English across the 30 subjects a week. Other students may, of course, be wanting to graduate and come right through the program and have an academic pathway. We have an international dean who works very closely with the international office, and as long as we know the goal of the student, we're able to make an individual program for them. So I think for me the really key point is that we will make sure that the goal of the student, whatever it is, we can meet the individual needs of the student. Alright, thank you, James. ก็คุณเจมส์เขาก็พูดเพิ่มเติมนะคะว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะนอกเหนือจากวิชาที่มีให้เลือกมากมายแล้วก็คือว่าการที่เขามีนักเรียนต่างชาติอยู่ประมาณ 35-40 คนเราก็จะเพิ่มเป็น 40-45 คนในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากตรงที่ว่าเขารู้จักนักเรียนทุกคนนะคะเขากับทีมงานเนี่ยรู้จักนักเรียนทุกคนและนักเรียนที่มาก็มีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดก็จะรู้ว่าแต่ละคนมีเป้าหมายอย่างไรคือทันทีที่รู้ว่าเป้าหมายนักเรียนคนนั้นคืออะไรเขาจะพยายามนะคะที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายอย่างเช่นบางคนมาแล้วก็เป้าหมายคือในช่วงแรกจะฝึกภาษาอังกฤษให้ได้เยอะๆมากๆก่อนทางโรงเรียนก็มีวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนต่างชาติหรือ ESOL นะคะขึ้นค่อนข้าง strong นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ถึง15ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็พอภาษาแข็งแรงแล้วจะไปต่อในสายไหนจะไปเรียนมหาวิทยาลัยอะไรนะคะเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนช่วยสนับสนุนได้ค่ะ and now we move on to the strong subjects of the school if you would like to talk a few of them Yeah, there are lots. Okay. I'll do, I think, a couple. I think particularly I've noticed the students we've had from Thailand this year who I've met in Year 11 Art, yeah, that they have been really, really creative. And I know a number of the students from Thailand love to express themselves through art from what I have seen. So the teachers also are very, very passionate about art. They will often stay after school with the students in the art club. And also maybe what we may be able to do, I actually have a video of one of our Thai students talking about some of her art projects. So maybe we can edit that in. Yep, we can put it in as well. Yep. Also another course that I've seen a lot of our internationals be really interested in is digital technology. And I was actually really surprised to find out from early time at the high schools, the students are doing coding, they're doing some Python, they're doing computer graphics, and this was really interesting. One of the reasons that
the digital technology seems popular is that the digital technology teacher is actually from Korea. And I think a lot of people think that IT is really, really strong in Korea. He was a teacher that came to New Zealand when he was very young from Korea, but he's obviously developed his skills when he's been back in Korea. So he's very popular with the international students. And I think himself originally having an international background that helps when sometimes you're teaching the international students when English isn't your first language, you really understand that. It's very good. ก็ถามคุณเจมส์ไปนะคะเรื่องวิชาที่เด่นๆนะคะของโรงเรียนว่ามีอะไรบ้างคุณเจมส์บอกว่าถ้าในกลุ่มของนักเรียนไทยเนี่ยเขาสังเกตว่านักเรียนไทยเนี่ยจะเก่งวิชาศิลปะแล้วค่อนข้างสนใจวิชานี้และทำได้ดีด้วยนะคะแล้วก็นักเรียนไทยก็ชอบแสดงออกผ่านผลงานศิลปะของตัวเองนะคะซึ่งก็ถือว่าน่าชื่นชมมากแล้วก็คุณครูเองก็เรียกว่ามีความชอบ passionate นะคะในการที่จะสอนนักเรียนหลายๆครั้งเนี่ยเวลามีคลับทางด้านศิลปะตอนเย็นคุณครูก็จะอยู่ด้วยนะคะจริงๆแล้วทางโรงเรียนมีวิดีโอของนักเรียนไทยที่พูดถึงวิชาศิลปะนะคะเดี๋ยวเราค่อยให้ลิงก์ใส่เอาไว้ใต้วิดีโอก็ได้นะคะตอนที่เราโพสต์วิดีโอนี้นะคะแล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ strong ด้วยที่โรงเรียนก็คือ digital technology นะคะมีนักเรียนได้เรียนโคดดิ้งได้เรียนเขียน Python นะคะได้เรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกส์นะคะซึ่งคุณครูที่สอนวิชานี้ท่านหนึ่งเนี่ยมาจากเกาหลีแล้วก็เคยมีประสบการณ์การเป็นนักเรียนต่างชาติมาก่อนก็จะเข้าใจนักเรียนต่างชาติเป็นอย่างมากแล้วก็ทำให้นักเรียนหลายๆคนเนี่ยชอบคุณครูคนนี้มากเลยค่ะโอเค Do you want to talk to any other about other subjects at the school or the two subjects are okay? Yeah, I think that's strong. Yeah, the other ones I've been learning a lot about. Right. Yes. Yeah. Okay. So we come to the last one. Your pastoral care. How do you look after your international students at the school? Yeah, we have a team in the international office, including myself. We have a team of 3 staff. We're constantly meeting all the students on Wednesday mornings. There is form time for the international students, so we always meet with them. That's a chance for them to raise general questions, but in the international office space we have, the students know that our door is always open, and we do get a lot of students coming in to see us, which is great. Right. That may be about subject choices, or they're wanting to change, or maybe about something with their homestay. We have a homestay coordinator, and she's always available to the students. The international office space we have is really welcoming, particularly in winter time. The students sometimes will come in and boil up some noodles to keep themselves warm. So yeah, the space is really good. And also, in terms of pastoral care, we work very closely with one of the assistant principals because she is in overall charge of pastoral care at the school. That is really important to have someone at a high level. If there is a situation, we can go very quickly to her and seek her advice. Okay. But we also, all our students, when they come and complete orientation, are given the emergency telephone numbers and advice on how to use them. Right. Thank you. ก็คุณเจมส์บอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีทีมนะคะดูแลนักเรียนต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยมี3คนรวมคุณเจมส์เนี่ยนะคะที่จะคอยดูแลนักเรียนและทีมงานตรงนี้ก็จะคุยกับนักเรียนทุกๆสัปดาห์นะคะโดยที่จะต้องเจอกันในเวลาฟอร์มไทม์เช้าของวันพุธนะคะทุกๆอาทิตย์เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มาพูดคุยมาเช็คกันนะคะว่าอยู่โฮมสเตย์เป็นยังไงมีความสุขไหมแล้วก็เรียนมีปัญหาวิชาอะไรหรือเปล่าวิชาไหนไม่ทันกันบ้านโอเคไหมอะไรต่างๆนะคะแล้วก็นักเรียนต่างชาติก็รู้ว่าในส่วนของทีมงานนะคะและออฟฟิศของฝ่ายอินเตอร์เนี่ยประตูเปิดรับนักเรียนตลอดเวลานะคะนักเรียนสามารถเดินเข้ามาปรึกษาเรื่องต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยู่กับโฮมสเตย์นะคะท
ทางทีมงานก็เรียกว่าต้อนรับตลอดนะคะแล้วก็บางทีในช่วงพักเที่ยงนักเรียนก็มานะคะช่วงหน้าหนาวนักเรียนบางทีก็มาต้มมาม่ากินกันในส่วนพื้นที่ที่เป็นสำหรับนักเรียนต่างชาติที่สำคัญก็คือว่าโรงเรียนยังมีผู้ช่วยคุณครูใหญ่นะคะหรือ assistant principal ที่จะมีหน้าที่คอยดูแลเหนือไปกว่าทีมงานนักเรียนดูแลนักเรียนต่างชาติอีกนะคะคือเวลาทีมงานมีปัญหาอะไรเรื่องนักเรียนต่างชาติก็จะไปปรึกษาผู้ช่วยคุณครูใหญ่ตรงนี้นะคะเพื่อจะขอคำปรึกษาแล้วก็หาทางแก้ปัญหากันนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าโรงเรียนมีส่วนตรงนี้ซัพพอร์ตนักเรียนอย่างเต็มที่นะคะผู้ปกครองไม่ต้องกังวลถ้าส่งลูกหลานมาที่ Papanui High School นะคะ I think James we have covered quite a lot. Do you want to add anything you think? Just finally, you'd be very welcome to make an inquiry through Hearts and Minds to come and study at Papanui High School. Thank you. คุณเจนบอกว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะที่จะมาเรียนที่ Papanui High School ค่ะมีอะไรก็สอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ